Whakataro. Ai wai mga fia le. O te fia whawhigo e koi. Rau tarawau nei mai o ne apa. So mai apeo mai whatua. Ea matwai o le kāresia. Ea la sāumi e. Whawhia no tātua tua. Le fia. E tele na wāsi whamtalama. Ea. A vea le swafa man maro Yesu Kirisa no tātua rifa ora. O te whataroa whawhawhiroa atu ai I sura whawhiawainga, whatua, ia maave ese, pa ia lasi o le tātou mawhitara nei, se ia oi whanawiti. Oi, te ora, si waenga nei mai mua mai unga le tātou tini. Halo, pura minaka. Ea, e te ora, kara umi, o lano te whuki, ka pēa pirikiri, e ai. Pē te hita mai le tautala umi, I le suafa man maro Yesu Kiriso. Whakatalo whatua I au tōre, te tiro mai nuku lai. Le mai mo mai nunga le tātou lai. A vea ia matoa te mai ala le ala whai. Ia ori besi. Ia te ia wa whakawoi. Aso saka ko oro. Mana ia si na le ri. Ia o le tala maranganga le na o le fia le ri. Ia o le asauni o le ama e wha fia. Hei hei! Oh! Ngai vai. Ia! O mai ranu le sauni Whawhiwhia o tātou wari. Ia, tō whamamawha tātou kan pati.